Selai an douar, vel ma oa 10 million vla a pevarugen so. Kleizeg uel a vegret deus ar mare evese. Tomadur braz oa var an douar, hag an dinosaure oa rouanet ar blaneden. Pevarent tranquillik, en o flas uel e chaden ar bouet. Ne ouien ket, e oa chanchamanchou braz o c'hoarvez tro deo. O pelot an eil deus egile oa ar revandirioù, neur zigori fralioù braz e plus ken an douar, bebeut goude an dour, hag et devorioù. O struja vez ar bijin da heul an tomm der braz, hag o kontammi an dour, marvet oan goude. Ha kouet, miliardou neo e fons ar fralioù. Kast oa bet a weleden ar morioù, betek ma oa bet peur c'holloet lostachou ar bijin. Kresket ido ar wask hag an tomm derrier. Ha dregimiez oa bet treusfurmet a lostachou en hydrocarbidennou. Tireoul ha gaz. Kement alo a c'hoarvet war an douar, ha deut glaoù da heul. Ur 5 million vlavez zo bet dim d'an natur vid daouz an energiezhioù fossil lonkega an dud e korf ur blavez. Stag e an doare da vev a hiou eus an erchou fossil se. Ha pa vefe souez gwelet pet a dud a ra vel ma vichen difin. Ha boe triouer kan triugen zo bet estennet daou viliard barikenat tireoul. Betegen zo bet lonket un anterneo welwaz. Rokten a tireoul eus an douar veret kaet nañ. Da zigeten, e oa ez da gav ha ma hamad a estenna. Spindletop oa kent a tireoulek vraz Amerika, bet du skuliet e nantekan. Ur bern oa bet da heul. Furchet veze Amerika gant douarourien. O doa kaet bernioù braz a eoul, gaz a glaou. Muioc'h a direoul veze estennet en Amerika evit en neus forspes ur roal. Hag ur vro dres galoudus oa deut de veer. Pe groger de produi tireoul neur peus, ne ken met un afer amzer rog ma afer produi war ziskar. Disin vel e live produi pep peus. Peus aver ur geiden deus produi an ol bensou et treser ur grommen stum ur lor dei. Ur vui ave em deus daougen la goude ar pendiskuliaden et ma tisfe ur vro ur pikian ur produi. Goudeze har produi war ziskar, dreret. Blaiou Hunterkan oa bejet kan Marion King Hubbard douar fizikour a labour evit shell e vefe pikian produi tireoul Amerika en antekant degatriugen. Daougen la goude pikian diskulian tireoul en Amerika. Oa kebe kreden non. Badal, en antekant degatriugen oa bet ar pikian produi tireoul en Amerika a krogant diskar da heul. Arhuirion e oa gant Hubbard. Adaleg ar mar eze, e ret d'an Amerikanet en porzia mui a direoul. Dalret in bet gant ur pourvezi dizingal a paket gant enkadennoù ekonomikel deuet da heul, stronsou an tireoul en antekant trizeg a triugen, an antekant naontek a triugen. Blavechou tre gone oa bet kaet ar muiañ a direoulegou en istor Amerika. Daouz d'an teknologiechou neve, e het an duskulia tireoulegou neve war zigresk ingal. A re neve kaet, evel anwar da skouer, a rofe tireoul evit seitek miz d'ar muiañ. Memeus an tireoulek Jack Dow e plegmor Meriko ne bourvez fe ket an tier en Amerika en tual d'un nebeut michou. Ha pa vefe braz, neus tireoulek ebet a vefe traoar evit respond da ezon nou Amerika. Muioc'h mui a brouennoù zo om eruet e pikian produi tireoul ar bet, petos kerdean. Blavechou triugen oa bet ar pikian duskulia tireoulegou neve. Ouzpen daougen la war l'er, na l'er ket diarben digresk an duskulia tireoulegou neve. Pid ur bro hag an terkan, diwar ar pam a triugen a brodu tireoul, zo eruet do fikian produi.
kemendal c'hoar veo gant darn deus ar real a roupel. Red vo kaet ar memeus kementat a energiez hag an tireoul produet e Arabia Saoudat pep tribla, vid golon eo ar diviga an tireouleg zo deus outohioù. Bloavechou triugen, veze estennet c'hwer barikenat tireoul va veze implijet un. Da ugen vlav ar lec'h, ve implijet etre tri ar c'hwer barikenat bet va ve estennet un. Ur vech pa vo betizet ar pikern produit tireoul bet e vo kalz brasor ar goulenn evit ar c'hinnig, ha kemou bras vo ingal e priz an essence. Mon a ray en effet jou kalz pelloc'h evit priz ur gibel a d'essence. Depanti a ra kerioù bras on ma revez deus an energiechou fossil, gant asfalt tennet deus an tireoul vegret an enchou, toen ur bern tier ie. Nalfer kebe va var takajou dou ar bras so man evijen ket tommet deus ar gont a yene deus an an. Blam da lederez ar herioù e an dud war kilometrou betegen ol er labour en o skol stalioù. Rannet er herioù penna e takajou aneus a takajou konver spell an eilre deus ar real, a rediet an dud ur hon a da zon gaotoioù. Zaet ebet ar banleo hag an tolpajou kerioù evel ma oa didermen ar produit tireoul hag energiechou. Ar produioù kimiek tennet deus an energiechou fossil, an eoul gemiz, zo ur redi vit zevel a bep sort produioù. Stag mat e al labour douar deus an energiechou fossil. Dres vel an ospitalioù, ar herinij, ar reiziadoù d'asparz dour. Man met arme ar stadou unanet a ra gant daougen million barikenat tireoul ar bla. Ur redi e an energiechou fossil evit zevel plastik a polymerou. El fennou diaze an urziaterechou, bin vioù didu, a diliazo. Stag e ekonomiez ar bed deus ur c'hesk difin, diazezet war gresk an energiechou mar mat. Ken stag om deus an tireoul a deus an energiechou fossilal, ken et alver c'hem a pa vefe bien e kementat an energiechou, eil e fejou spontus war an bue pemde. Tal vara an energiez ar varegez da gas ul labour da benvat. Ners kan an terkant sklav o labourat nonz de a zo e kers un Amerikan boutin piou. Tre loskou vegret deus an danve a zalc'h an ners se. Muioc'h an ners zo e tre loskou zo vid ar real. Douester an energiez a vegret deus an dra. Gant an tireoul, un deus an tre loskou ze ma an dalc'h. 3 milliard barikenat ar bla ve implijet gant an dud er bet. Da la rede, daouz youz a rat kup a 3 a direoul. Et al foudegez an energiez a vije produet gant diou grezen nukleel hag an terkan o hon un dro ingal en an terkan vlavez da zon. Daoust man ez nemet ondregant pik c'hwer deus tredan Amerika diwar an tireoul e ha de voet a c'hwezek dregant a pevarugen deus an dougen sam. E daouvil eiz e an dioudrederen deus tireoul Amerika oa bet en porziet. Deus a Canada peur via, Mexico, Arabia Saoudat, Venezuela, Nigeria, Irak hag Angola. Deus ket part an tireoul vid meur a abek. Ez o ester energiez da geten. Tal voudegez tost da 3 blavez labour un den, zo en ur varikenat tireoul. Dour eg ve d'ur vrez etre. Ez e kas digas non, hag implij non, e ket fuskerioù bien. Evit dastum energiez zo im d'ober gad energiez. Ober gad nebeud an nerz, vit kaet, hag esten a kalz energiez, as marstek. Gounit energiez war an energiez postet, gewep eze, ileroi hai e soznek. Ur skouer vad e an tireoul boutin. Da geten, oa be estennet an tireoul kri, a galite, hag an esan. Ur varikenat tireoul veze implijet vit kaet hag estenna kant barikenat al. Kan oa feur an ieroiai e gewep an tireoul. Pa oa bet estennet an tireoul ez da gavet da geten, oa be redmont da glask man menno en uel vorioù pe e broioù pel. Ur implij kalzeg a energiez. Ponner e sulfurus ve aliez an tireoul kaet e mos. A koust a ra ker purad non. Kenizel a dek e gewep an tireoul fiou. Ma vegrig a muioc'h a energiez vid estenna an trelosk, vid ma zo ba an trelosk se, e dalkiet ar boan. Moien zo de droi ur vammen energiez en un al. Bevech ma vegret, ve kol war an ners a oa en trelosketen.
Bezo tireoù liou n'ike boutin, da skouer ar zabron hag ar skiit terdouarek. Hanada ve kaet darn deus ar zabron terdouarek. Stadoù unanet ma an dioudrederen deus ar skiit terdouarek ar bet. Moyen zo da draoù an daout drelosk se e tireoù boutin kenaouzet. Nar vite, vi im deus kalz a roez hag a zour fresk. En se, vet igresket o gewep a halmont de spam da un pik pam. Trelosk paour hardi e ar skiit tredouarek. Zo ennan un drederen vid ar memeus pouez deus an ners zo ba ur voestat edech vid an dijuni. Bernioù braz ar c'hlaou a zo, a bourvez ar bet gant un hanter deus idredan. Tost da driugen diouz arat kup glaou ar bloa ve implijet er bet. Padal, c'halfer erruout da bikiant produi ollek ar glaou a rok daouvil daouugen. Ur fai e kredi pado ar glaou kanvezhou en Amerika. Pa neve ket tolet e kont e kresk ar goulenn hag e tigresk egalite. Darn deus ar glaou karrek a galite vat zo et da get. An ejom nemet glaou a galite ijelor, ne bet ur an erzen. Trubulioù produi a zav neus, pa ebe estenet glaou ar c'hoar dija. A red vetou la donor, e l'erioù diesor davon enno. A vechou memeus, ve diskaret meneioù vid kaet ar bernioù glaou, hag un dras pontus evit an natur. Da eul an tireoù lag ar glaou, ve kaet gaz naturel a liez. Ar blavechou hanterkan zo be pikiant duskulier gaz naturel en Amerika an anternoz, hag e penketten ar blavechou degatreugen pikiant ar produi. Ma vo kaset tres krom an duskulia, tri blavarnugen pellor, e vel er splant dazon ar produi gaz naturel en Amerika an anternoz. Graz da teknikou neve, c'heller estenna gaz naturel divoutin. Evel ar gaz skiit a vo marteze, ur rikour et al diskar ar produi er blavechou da zon. Dispute de talvoudegez ar gaz divoutin. Pa zo im vefe uel prichou an energiechou vid ma vefe an pletus. Memeus n'ur gonti ar gaz divoutin, c'halfer erruout d'ar pikiant produi gaz erbed e daouvil tregont. Bezo bernioù uranium braz a dalv d'ar skiria nucléel. Vid produi an 10 terawatt avet tennet deus an energiechou fossil, vije em deus 10.000 kreizen nucléel. An alfe padet ar bernioù uranium ouiom zo neo nemet 10 pe ugen la. Tolioù arnot zo begret gant reaktorioù dreist ganerioù dre plutonium en France, a Japan, c'hruitadennoù koustus neo. Skolioù teknikel Roms zo war hent ar skiria nucléel. An nerchou nevesaus zo deus outo ie. Ur gewep uel neus nerz an ael, met paouez dibaoueze. War nerz an dour heller konti, met zaet zo bestankelloù war loud en vrasa deus teerioù ar bet dioroet. Ar c'hreizennoù groez dou ar boutin, a den un nerz deus takajou tom tos da c'hoar an douar, stagint deus an takajou se. Ar c'hreizennoù groez dou ar gwelet hag ar nondi, vet toulet daour riboul, 10 km en douar. Kaset vet dour en eil riboul, vet pommet ur fralioù, a pompet er riboulal evit produi tredan. Hervez ur rentakon neve a war gada an MIT et egas fe an teknologi e se 10 dregant deus tredan ar stadoù unanet a c'hant daouvil anterkan. Nerz ar gwagennoù neve produit nemet war an ochoù. Disinvel e douester energiez ar gwagennoù hervez ar broioù. Un dael vije kas tredan produet gant gwagennoù barz an douarou. Spenze, ve krignet an troel rojou ganer a dour ar mor. An treloskou beo, zo treloskou gounet. Igel e douester energiez ar c'hoat a kreskier ar difon. Tost da driugen diouzar at koat ar bla ve implijet er bet. Don ar gazeoul beo hag an etanol, deus ul labour douar stag deus nerz an tireoul. Igel ker e ar gounid nerz o an treloskou ze. Fot a rafe da bolitekerien zo, troi ar maïs en etanol. Ober ga etanol vit pourchas un degveden neus an essence vo im er stadoù unanet en daouvilugen, talvez fe implij 3 dregant deus douarou Amerika. Pourchas un drederen dalvez fe ober gant gwech an douarou gounid maïs. Vit pourchas an tireoul vo em nean en Amerika en daouvilugen, vije em deus un anter mior douarou gounid bouet. Estennet ve an hydrogen deus ar gaz naturel ar glaou pe an dour. A kret ve ga muioc'h an erz vid ar pezve da stumet. Fazi sur, ne vo ket diazet an ekonomi ez war an hydrogen. Kemen a diou greiz en groez divar laou et alf produit dre d'an olbanel ou photovoltaïk ar bet. Etre un a piderton en glaou ve implijet vid ober ur banel photovoltaïk.
Red vige goloi, choreat 200.000 pevar-kilometr varnugen gant panelou, vit pourchas an energie zo imne an erbeit. E 2016, e oa goloet 4,5 km bennak. Barregechou braz o deus ar reizennoù groezeol, men nebeut ker zo deus outo. An l'er zevel neo, nemet l'er mave eol ingal. A red ve kas kementadou braz adredan, var hirderioù ken brazal. Starage an ol energiechou lec'h e aze, da vekanikou a ha-hendro gant tireoul. Pe o dehem deus danve vel plastek, vegret gant tireoul. Pevet o hembon o deus treloskou pe vekanikou burzudus. Daou goul gato. Ur skoueren deus ar mekanik a ha-hendro o deus an dut, pe seurt douester energiez neus. Ez ve klenka pe skignanean. Ur produit ingal pe paouez di baouez. Moyen zo d'ober gaton vro a bez, a skolioù technikel puz a vije. Peseur gewep neus. Peseur efejou a an endro. Toelet hel beer gant niverou braz. Da skouer, milliard barikennat tireoul, a vo diouz daouzek diouz mekin. Klaus pontus vije tremen deus an energiechou fossil da rewal. E 2016 zo be produet eiz dregan a daougen virgulen pem deus tredan ar stadoù unanet diwar c'hlaou, un dregan varnugen virgulen c'hwer diwar ar gaz naturel, un dregan virgulen c'hwer diwar an tireoul, nantek dregan virgulen pevar diwar nerz nukleel, pem dregan virgulen eiz diwar nerz an dour, daou pik pem tregan meken diwar an energiechou nevesaus. A pochup vefe lakad ur skeuliat energiechou lec'h reab a plas an treloskou fossil sistem? Vefe ha fe an teknologiechou a rok. Kemen hag ar youl politikel, hag ar c'hen labour, deus ur posta gant braze. Deus un emgleo etre an olvroioù, da hat kempen system ekonomikel ar bet hag e bem $1,000 milliard ta daougen. Hag an dougen 100 mie, an usinou sevel madou, a reizadou a labour douar, a giet hag a tut e kark kap da vera a c'hemtse. Ma vefe tizet ar palioù se, daoust ta pad rafe an mod de veva. Barz ur voutail e vev ar bakterima. Bep minuten veont daougementet. Da unhag ur beure zo ur bakterien. Da grechete e leun ar voutail. Da unhag ur naouag an terkan oa anter leun. A plas war oa vid un doubli meken c'hoaz. Santet a rar bakteri zo danger. Klask a reont boutailioù neve a terne o gavont. Renket an afer sans set. Da grechete leuniet ar voutail getten. Da grechete leuniet an neil voutail. Da grechete diou leuniet an ol voutailloù. Asman dalc'h viton mie. Blant an doubli zo c'hesk exponentel. Pa oa bet krog an dud d'ober gant glav a tireoul vel ma mennou treloskou, oa krechket o niver vel ma oa kebe biskoa. Memeus ur feur krechki igel a gas da greskou braz goude ur pen adamzer. Gant ur feur krechki un dregan, fe daougementet un ekonomiz e korf degla a triugen. Gant ur feur daou dregan, zo im deus pempla a tregan. Gant ur feur krechki deg dregan, fe daougementet un ekonomiz e korf 16 bla meken. Mide un ekonomiz ur c'hesk 3 dregan vel hiou e daougement bep 3 bla varnugen. Bevech ma ve daougementet e c'haon ezhommou nerzh a danvez, en tual da ezhommou an ol zoubli c'hoarvet a rok. Zaed on reziad ergen war vartezead a c'hesk. Nalbe a harpet nemet var muioc'h mui a energiez. Mouni no deus ket ve prestet ga ar banko, a grounon e gwirionne. Implije d'ar mouni neve krouetzek ga an presteren, vit kreski ou embregerechou, a ben teia o gleo, mu interestou, a dal veret kreski c'hoaz. Blant da c'houi mouni diwar c'hleo, e talv darn deus ar mouni ar bed hiou, gleo gant interestou de beia. Man ez ket rumaj ou braseur an presterien neve, da brodui ar c'hesk, a da beia ar gleo se de heul, e kweio ekonomiez ar bed en ivoul. Evel en ur jadenn ponzi, e red d'ar sistem kreski e mervel. Blant da reiziad gleo se, vid darn, e bez plan a braz e fejou ar c'hesk ekonomikel, war ar produi di a barskri, ar zevel stankelou, implij an dour, implij an temzou, po blant sa reerioù, implij ar paper, an niver a giritan, a reenti hag an douristeles. Da 16 milliard
et savent vraiment en hiver à du d'herbet. Hag en tual da 9 milliard a fait a hant daouvil an terkan. Ma vije plad a difin an douar, ne vije kuden bet. Adal, gauche me ron a bevenet an douar, e ruim ie depeze, tal bevenou a resk. Da heul a hesk ekonomikel, zo be krechket feur ar mergl nitrek. Hag ar metan en eir, di grechket an ozon. Krechket an douar you beuz, hag an drouk gret da ekoreziadou ar morioù, ur gonti dirul a lulu c'hoalen, an diskar kwadei ar ipepler. Kresk an takajou douar in plijet ga an dut, a diskar kalz a oen ou loanet. Lakon hon en rizmekin war garezik ketten ur c'hoai e chedou. Tao gementet vo a laket diou war an eil karezik. Tao gementi c'hoaz a pider war an trivet. Tao gementi hag eiz grannen war bevari. Ma vo dalret gati mos, o tao gementi bevech an niver a c'honenno en ur hon war rog deus o c'harez, pa e ruer war a c'harez direia, vo im deus un niver bras pontus a c'honenno. Naus relion, daou c'hant 3 biliard war nugen, 300 billion a triugen, 4 milliard a tregon, 1 pevar million hag an terkan, 6 mil grennen a triugen. Nuior vit peso begouneet 40 e korf 10 vla. Daou gementi ra an ekonomi echou modern, vel ar greun war a c'hoai e chedou, goude un nebeut dek vlaiadou. War bes ur kombot deus ar gael an meruet. Spen an energiez, ve im deus kalzig a zanvechou al en an revredig echou. Dour da eva, dou a ratil, bouet, kwadeier, a meur a seurt mein a metalioù. Harz velaket da c'hesk, gant un danvez ralker e mesk ar e retze. Ga plankenou kwad, vezaet ur variken. Hag evel an dour disknet ba ur variken, nalket ar c'hesk mont entual d'ar blanken vera, pe d'an danvez diaze rala. Daougen dregan, deus ol lur kevan aoz an douar ve implijet hiou da an dut. Ha pa vefe pochu bober gant pevar ugen dregan? Nalfen ket mont petek gant 3 ugen dregan. Harpet kreñv e pourvezi bouet ar bet war an treloskou fossil. Rog ar brezel bet ketten, e oa naturel a labour douar, pen da ben. Goude ma oa bedaoz et temps a louzeier an prevanet diwar direoul, oa et war rog ar produi bouet a galz, a krechket an niver adut de heul. Pouetet zo be muioc'h adut goude implij an temps chimi, vit na vije be pochup man met gant ar produi naturel. Imzo deus treloskou fossil, vit mekanikou an tifeurn, an dougen sam, ar yenad pe skourna, ar pakajou plastek, hag ar c'hegina. Implijet ve douar el labour douar a hiou evit troi treloskou fossil e bouet, a bouet e tud. Tro 6 kalorien diwar treloskou ve implijet evit produi ur galorien bouet. En Amerika, era ar bouet ur veaj daouvil 50 km etre un tifeurm hag ur bevez bennak. Spen digrej kan hidrokarbidennou, so trawal a lakon reiziat produi bouet en arvar. Prichou igel an energiz, teknologi echou gweleit, a yal c'hachou braz, o deus digoet an ent d'an breiz pesketa. Ur pikern en niver a bechket tapet zo bet e fin ar blaioù pevar ugen, a rediet ar bechketerien de hont pellor ar an uelvor. Kontant met ebet ar sterioù hag ar morioù gant nitrogen ar chimi, a skarzet ar vuet deus takajou braz so. Ma tal c'homos, c'halfe an ol bechket mont da git, a c'hant daouvil eiz a daougen. Gant glaioù trenk a c'herioù hag an industriez, pe krignet magou diaze an douar, vel ar chalium, ar galkium hag ar magnésium. Ar varus ie an diouer azour, ma ur bern ti ar feurm, reer gadour pompet deus gwele a dour d'an zouar. Miliajou a vlavechou ve im vid ma vije lan a reze, a c'halfe be a goulanteret en un nebeut dek vlaiadou vel ar pouloù tireoul. Kenigel e het live ar gwele a dour rams o galala en Amerika, ken ebe redi ed ar venajerien da at krogi gad ur gounidig ez serr, a brodu nebeutoc'h. Spen da ze, da eul an doura hag implij ar chimi, c'haldon an c'hoalenard. Re a c'hoalenno berniet ban douar, abek penna an dezerziekard. Ar varus ie, trinierez an douar atil.
D'alchan vlaso, e oa tro c'hwer metr a datil war pradeer ar stadou unanet. Hiou, goj d'an troi douar a de a voazioù fall, e het un anter da git, welwaz. An doura a robot da c'houibes a bep seurt, vel intr duanet er skouer. Halfe distrugi, pe war ugen dregant deus eo stadou ar bet. Hervez Norman Borlo, tad an dispar glas, neus an intr du, ur c'haloudegez bras pontus da zistrugi ur gevredigez hag an dud. Ober gant treloch beo a dalv vo nebetor a zouarou vit produi bouet. Dalc'had un dachen zo un harz dei. On niver resis a dud hag a loanet c'hell beo a war ni da vikn. Maha ur wen, en tual da harz an dalc'had se, war vo un dachen, betek ma klotfe an niver un dro, gant an harz naturel. An tud a dremen e bioù d'ar marose deus kaet en dut, n'ur gaet tachen o aldou a ratil da hounet pen ur grechki produi a regounet deja, peso moen d'ober gant an tireoù. Vit delc'hen de grechki, zo hem deus muioc'h a zanvez vit na c'hallbe a produet war an douar, men eus planedenn albet vit se. Vit tala ouz an deoù se, e ret daougementi ar produi bouet a an daouvil an terkan, vit boueta an ol dud erbet, niverus or niverus ingal. Or miliard a dud zo divag pe marna an dija. Un deiz c'hoaz, vo boueta en tual da 9 miliard a dud er blavechou da zon, pa vo digrech ker produi tireoù la gaz. O resk exponentel zo en ekonomiez ar bet, e tro tridreg an ar bla. En ar lonki miur mui a drelochkou, ne vin ket ad neveseit, menadou, a metalioù. Koulz ad an vechou ad nevesaus, evel dour, koadeier, douar, a pechket, kalz buanoc'h, vit tiz an ad nevesat. Ha pa gresk fe deus andreg an mekin, vo daougementet an ekonomiez e korf degla a triugen. Gant traoal, ve braseet ar guden. Gant ar bedeladur, ve kap tutso war an eil kevandir, da bren a madou a bouet produet war e gile. Hir mad e an henchou pourvezi, a kre ar wask war ar polou tireoul, vo ur fin deo. War vroioù pell, kont tom hiou, vin on ezhommou diaze. Stag e ar herioù modern, deus an treloskou fossil. War ar glev e diazezet reiziat darn deus ar bankou, hag as an dut en ur rodellat an prestidir lei vit produi ar c'hesk. Pet ar c'hell ar ober, vin mon e bioù d'ar skolioù se. Lou da jonj deo e him e bioù an enkaden en ur espern an energiechou, dre an teknologiez, ar c'hesk a bouel, an adaouza, an otoioù dredan a daouvetet, ar chinchamant doareo, ar voti. Espern energiechou a dalvo espern moninje, men e vo ket trawar vit zavetei en dut. Ma rai un nebeut gant nebetor a direoul, kas o digrech kar goulenn da zigrech kar prichou, a tudal, a breno muioc'h, a ma hamator. E mem eus mod, ur mekanik efedusoc'h diwar nebetor a energiez, a dalv, souezus war, un plij muioc'h a energiez. En antek vet kanvet, na komprenet an ekonomist saoz William Stanley Jevons, oa deud ar glaoud a ver mahamator a gauche de velar ar refluskerioù dreezen, hag implijet muioc'h hag efluskerioù dreezen da heul, da la rede muioc'h ar glaoud lonket. Lonket vo an energiez pe an danvechou espernet gant ar c'hesk en implij. Darn a gret deo po kaet diskoulmou gant ar ski an tourien hag o teknologiechou neve. Padal, teknologiez, ne ket energiez. Troet ve energiez en erz labour gant teknologiez, met ne gemer ket diflas. A lonkevet danve gatiye. Da skouer, vez a ed un urzhiat terzh, diwar ondek veden deus an erz red vit zevel un auto. Teknologiechou barekoc'h c'hallfe gwasad an traoù, pa ve em vito deus menadou ral, zo nebeut aneo. Da skouer, ve produet seitek dregan a pevar-ugent deus elfennoù ral an douar en China, d'an vras aneo en ur vengleuz mekin e Mongolia. Gredve gant ar meinadoù se, vit zevel troù rezioù katalitek, ke fluskerien kirinij, gwarello drestefedus a pladennoù kalet, baterioù otoioù daouveteit, lazerou, scannerioù skan, guskadou gwarez reaktorioù nukleel, pladennoù ergan, ke fluskerioù kiri daouveteit, ampoulennoù bevezi bihan, luc'het an vioù, a skram mouskinouel plat. En jonj ma gwarnam an China krenna esporziñ ar meinadoù se, pa grech kar goulennoù arno.
E dalvo de vant bez reer dioren padus, pe dioren poelegnean. Ave impliget meinadou a metalioù dihad nevesaus enno, e kementadou a hawar gresk ingal, el fe nou ral an douar no mesk. An adaoza, ne ket un diskoul mat, pelonk energiez, ha pa ne ket efedus an arger spendaben. Na ler adaoza, nemet de louden deus an dafar. A braz e a louden al kas de lachte da vat. Gatredan, ve bouetet an otoioù dredan. Pa dener dern deus an tredan diwar trelojkou fossil, ne ket un diskoulm ken nebeut. Zevel kiri, neus force peseur douar e deo, along tireoù lié. 6 litrat tireoul varnugen zo im vid ober ur vanden road. Eiskan million auto zo erbed en daouvil dek. An tiskretki zo hiou, vefe daouviliart a an daouvil pem varnugen. Ne vo ket er blaneden vid gouz an kemen a giri pat pell, neus force gapeta vin bouteit. Kalz a ekonomist da jonj gato, kinigo an ekonomiez ma hadou un eienen energiez al, kavet re ijin an teknologi echou. Padal, ma pen a treloskou lerchea an tireoul o tigrechki ie. Spenze, roul amzer tremen de neil energiez di ben, ave an kouet konta liez. Renta kont Hirsch, departement an energi echou ar stadou en anet, zo jedet vefe im deus ugent vla vin an brienti da efejou ar pikiant produit tireoul. Ar roechou ur guden vraz meken an eien o energiez, hag an dan vechou vant da get, ar c'holdou ar atil, hag ar zo tradur. Ar c'hresk neie zo koz. Keit am ar houlenno ar reiziadou ergan vefe deus ur c'hresk didermen, ne dal vo man ebet ar c'hemoual. E se an mod vant da zon ben neus. Kredi a rad ar wel velourien e talho ar c'hresk da viken, eb harz ebet. Jonjal rad ar oaz welourien kim trezeg ur mare vez ar mein neve, pe yim da git. Mahat ma an da zon tre an daouzi gwespellase. Mars war hai an zevenadur d'ur stad simploc'h, diazezet war nebeutoc'h a energi echou. Kalet torvo ar vu evit d'an dras ar c'hannom. Meier a labour zorn, a labour en tir ferm, a produi madou, bouet a servichou er vro tro-dro. E se an mod c'heller an brienti d'un da zon seurtse. Changet e tigrechko a galz en porzi a madou a bouet teus broioù pell. Krogit de hon ar droat, pe ar varhouarn. Kustumit d'ober ga nebeutoc'h a dredan. Peit o kleou, a klasket champel deus ar bankou. El ar mont de bren a trao er gourmarajou, zoutennet an embregerechou tost. Prenit bouet produet en o pro, digant ar broduourien. Ba plas o letonnen, zaid o pouet o hun. Diskip e ur mod miret anon, pell. Changet en implij moni lerel, ken kaz ne drofe ket ken ar reiziadou ekonomikel braz. A kreskit o parregechou em vasta. Neus tra a bet er rolman a hampichou an diskar braz, met gwellad a hain an chanchou pa vo igel an energiechou en da zon, pa vo ret konta mioc'h ar non mon eun. Vel mare an endadou gwechal.